Nyob zoo rau tsaus ntuj nawb cov phooj ywg yom. Tim no ces kuj yog tias tsaus ntuj lawm thiab. Sib tw pw no xwb yom. Pw nplawg tias cuag qav xwb. Yij ces yij pw hauv tsev, tsis muaj ua ces yij pw hauv tsev na. Txiv Teeg pw ntawd. Pem no yog yawg laus na, yawg laus pw pem no. Thaum yus tseem me nrog cov laus pw teb no mas, tsaus ntuj no mas cov laus hem pob ntxoog rau yus mas yus ntshai kawg nkaus na. Xyoo as xyoo cas koj siab luaj. Xyoo ces hli taws lawm yom. Hli taws puag tim no, nraim ntoo na. Lub ci ci tim no yog lub hli na cov phooj ywg yom. Lub hli. Tim no ces twb 7 moos 8 moos kiag yom, ces lub hli tawm lawm na. Lub hli pib tawm li peb pom ntawm no. Nej cov nyob teb chaws Nplog ces no pib pw lawm na yom. Twb tas lub caij uas cov hluas nkauj hluas nraug sib sib tawm peb sib cuag lawm, ces pw lawm xwb yom. Sib ntsib tag kis kaj ntug na. Muaj dab tsi no mas muab yees peb saib os. Nyob zoo na, nyob zoo rau hnub tshiab os cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Kuj yog tias hmo no ces tuaj pw ib hmos nyob rau ntawm tshav nyuj no xwb yom. Ces hnub no kuj mus nrhiav nyuj thiab, seb puas pom nyuj li cas ntxiv na yom. No kaj ntug txoog, kaj ntug kiag ntawm qhov muag los yog na yom. Ua cua zoo kawg nkaus li. Ces no ces lawv npais laij tua nas tas na yom, txiv Teeg pem xyuas nyuj tod lawm yom. Nyuj yuag yuag kawg li. Tsis hnov ib tug noog quaj li thiab ne yom. Pom tas kuj hnov ob peb tug qaib qus quaj quaj thiab yom. Nej sab teb chaws qaib qus puas tau quaj na? Peb sab no ces qaib qus quaj quaj lawm ne yom. Ib tug quaj quaj puag nram qab roob nrad. Thaum tsis ntev no xwb tau dib na yom. Cov quaj quaj no ces yog yus dib ces tuaj lawm. Cov qaib qus quaj quaj li no na yom. Nej mloog zoo zoo nej thiaj li yuav hnov hais tias qaib qus quaj. Nws quaj deb deb nrad thiab ces tej zaum kuv yuav kaw tsis laib zoo na. Nyuam qhuav quaj tag nrho ntsiag kiag yom. Ces kuj yog lawv pais laij lawm thiab, xub no tuaj ces tsis muaj phom ne yom, tsis muaj phom. Ces txiv Teeg pais xyuas nyuj lawm ho txiv Teeg ho pais pw nram teb. Ces yawg laus thiab yij nkawd ho pais tua nas lawm ces kuv nyob ces kuv ua mov ne yom, kuv ua mov tos lawm. Tab tom ua mov. No no kawg nkaus li yom, hmo no ces rau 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 ib hmos qhov cub ces tau tawm ntau no. Tag tawm ntau npaum no na yom. Tau kiag ib lub qhov cub loj tsis loj li, loj npaum nkaus li yus rauv tim zos ib lub xyoo tias. Ciaj kiag ib lub qhov cub loj nyob no na yom. No dhau ne yom. No ces txiv Teeg pw ntawm no yom, txiv Teeg pw lub u ntawm no. Yawg laus pw lub ntawm no yom. Yij pw hauv tsev hauv yom. Ho kuv ces kuv pw ntawm qhov kuv zaum ntawm no. Ces kuj yog no kawg nkaus li thiab na. Twb rauv tawm nte no los rauv tawm ib hmos ib hmos ib hmos xwb yom. Rauv tawm ciaj loj loj los yeej tsis sov li lawm. Ces nej ho caum caum kuv pais saib seb hnub no peb nrhiav nyuj puas pom li cas na. Ib pliag ho yuav ua tsi no los kuv mam li muab yees txuas ntxiv rau peb saib na cov phooj ywg txhua leej txhua tus cov caum caum kuv cov saib kuv yom. Nej pab tiv tam kuv thiab os, xawm ua dej siab rau kuv kom kuv muaj zog thaij movie thiab na yom. Kuv yog tias qhov tso movie no ces kuv tsis tau nto yom, hais ncaj ncaj hais tias kuv tsis tau nto ces tso los noj nyiaj loj loj kawg nkaus li na yom. Peb teb chaws Nplog no ces tso ib lwm ib daim nees nyob tim teb no ces tso ib daim nees no toj ib daim npav na yom, ib daim npav 10 phav. Xav nyas qeeb qeeb thiab ces yus tsis tau nto ces yus tsis tau nyiaj noj no mas yom. Ces thov nej pab pab caum kuv thiab kom kuv nto thiab yom. Yog nej tsis pab caum kuv ces ntshe kuv yuav tsa chij dawb thiab, tias nws noj nyiaj loj dhau, kuv khwv nyiaj tsis lob los qhov yuav tawm npav lawm na. Ces pab caum kuv thiab nawb cov phooj ywg txhua leej txhua tus, txhawm ua dej siab rau kuv thiab os, kom kuv muaj zog thaij thaij txuas ntxiv tom ntej rau peb saib na. Ces pab caum kuv nawb, qhov no ces los thov kev pab rau nej nawb yom, pab thiab nawb. Pais laij ua si na yom. Kuv yog tias ces no ces yeej los ces tab tom nqa rab phom pais lawm. Hav zoov loj loj kawg nkaus li. Kuv rab phom cawv puas na, rab phom cawv puas ces tsis tau tuaj tua nws lub zeb ntais pias lawm yom. Coj pem txoj tsev mas coj pais kho tas mas coj pais tua dua na. Yog tau rab phom cawv mas tua cov nyuam noog no mas tseem tua. Lub roob no yog lub roob yuav mus rau nram Huaib, nram Naj Paj na yom. Nqis poob, nqis qhov no hauv ces yog poob rau nram Huaib Lav, Huaib Lav thiab Naj Paj Ntsib Tshuam na. Tuaj seb puas muaj nas na yom. Hav zoov kuj yog loj loj li no na yom. Cov hav zoov no kuj tsis tau loj loj mus cas tab sis tab tom muaj nas muaj noog yus tua raug raug na yom. Ces seb tsis muaj txiv li yom, lam pais seb puas pom nas xwb yom, nyas nas tua xwb yom. Ces no ces twb lig lig xyov puas muaj nas lawm. pom na tsis pom noob li yom. Cia pais me ntsis nrad seb puas pom na. Cim no ces kuj yog hais tias tshav ntuj ces ntab vog nyob tim no xwb ne yom. Tsis pom ib tug nas ib tug noog li, noog mas pom kawg tab sis tsis pom nas li na yom. Sab kwj ha no sab tid kuj muaj ib pab liab na yom, qw ntsoov qees tim tuaj. Qw tim tuaj. Ob siav deb dhau yom, kwj ha no sab tid ces tsis pais caum li na yom. Tab txawm caum los yeej tsis tau tua, liab qus qus thiab. Liab ntse ntse, qab xyoob mas nrov ntsoov qees tim tuaj. Liab mas yog ib tug dub dub kawg nkaus li, mus txog qhov twg mas nqaij xyoob thiab cav tej ntawd mas dov tas li liab. Ces kuj yog tuaj txog no kwj ha no, no ib pab liab no xwb, tsis pom txog ib tug nas li na yom. Noog kuj pom tus puav tab sis me ais ces zoo rho phom tua na yom. Lub caij no ces tsis muaj txiv zov na, tsis muaj txiv zov ces lam tuaj yos no ces tsis tau nas tsis tau noog tua li. Ib leeg xwb yom, tuaj ces tuaj pem tuaj rau nram no, kuj ib qho deb kawg nkaus li thiab yom, laj nce mus txog puag saum tsev saum kawg, tsis tau ti nram dej yom, qhov no nram dej thiab ib nrab tsawv yom. Tuaj nqis pem tuaj txog nram dej ces muab hais ces qhov tuaj txog nrab ke xwb yom, deb kawg nkaus li na. Tsis muaj nas tsis muaj noog li, los nas noog khiav twg tas li os. Tsis pom nas loj tsis pom noog loj li ne, pom cov me nyuam noog me me nyob ntawm tej xwb yom. Tuaj txog qhov no tsis pom nas tsis pom noog ces nqaij xyoob nrov nqaj to tid xwb. Kuv yuav rov qab nce qhov no lawm pem yom. Tus xyoob ntawm no na yom, yog xyoob muaj kab xyoob, tus thov thov qhov ntawm no na yom. Ces nas muab tho li no na, muaj kab xyoob ces nas hooj twm los nas yuav nas txheeb los lawv muab tho noj li tus ntawm no na yom. Tho lauj cov kab xyoob na. Ces ib tug nas tho tho no ces nas muab tho noj tag lawm yom. Ces tsis muaj nyob hauv, nas tho kab xyoob noj na. Tsaj xyoob no mas ntxhov thiab cov tuag los muaj, cov nyuam qhuav lav los muaj na yom. Plas no ces hav xyoob nkaus xwb, qhov no pem ces hav xyoob xwb, hav ntoo tsawg tsawg xwb na. Zoo li yom, nyob zoo. Puag ta ces kuj yog tias kuv kwv rab phom keb yom, tej no kwv rab phom, yog los rab phom, phom no yog phom cua yom, rab phom cua na. Tab sis hnyav kawg thiab, tsis txawj tua li, lam tua, ntshaw ib rab kawg tab sis tsis muaj nyiaj yuav yom. Coj pais tua noog peb saib ne, coj pais tua noog peb saib seb puas muaj noog li cas. Puag ta mas kuv los mas muaj ib tsob kab yeeb nram no mas muaj noog kawg. Ces xyoo no txiv kab yeeb tsis txi na yom. Ces kuv los txog ces los noj mov tas ces Cov kwv tab no tuaj, peb tuaj na. Npaj siab nrog kuv pais saib seb puas muaj noog li cas na. Thiab kuv rab phom cawv puas na yom, rab phom cawv hnub ib kuv coj tua tua txiv vaj khaum ntawd nws puas lawm, nws puas lawm ces nqa tuaj txog tim no tsis nco qab xyuas tim tsev na yom, nqa tuaj txog tim no ces puas lawm, ces tsis tau kho na. Ces coj pais mas coj pais kho tim tsev xwb thiaj tsis tau phom tua yom. Yog txhob yog ntawd mas ntshe kuv rho phom cawv tua xwb ntshe twb tau ntau tus yom. Cov kuv pais ua ke. Nce nce ua si los tsis muaj noog li ces rov qab los pw no los xav. Tom pais tsev hab puas pom nyuj los yog tias tsis pom nyuj ces ib pliag no pais tsev, muaj hauj lwm tim tsev ces ib thaum yuav pais tsev ib pliag no na. Rov qab pais kwv tsheb na dej dua xwb. Tsis muaj nas tsis muaj noog thiab tsis pom nyuj li, cov nyuj tiag li. Sab kawg, tsis pom li. Tsis pom nyuj ces wb los pais tsev, los pais tsev. Yij wb los pais ua ntej. Yij laus, nej mam li lawv qab los. No yog txiv txeeg tus nyuj na yom, zoo nkauj kawg. Tab sis mas tsis muaj vaj nyuj ces tsis tshua zoo nkauj xwb. Nyuj 2 xyoos ntau yuav rau 3 xyoo ne yom. Kub ntev kawg. Los pais tsev, muaj hauj lwm tim tsev thiab ces yuav los pais tsev lawm. Yog los ces nej mam li lawv qab. Ces nrhiav puas laib nyuj. Los pais tsev na. Wb ob leeg los xwb yom. Txiv Txeeg thiab Txiv Teeg nkawd tseem pais nrhiav nyuj lawm. Yog los nyob, yog los thiab peb nyob tsev no ces ib kuj yuav muaj hauj lwm nram tsev ces wb los pais tsev na. Txog ntua ntawm tsheb, txog tsheb ces wb caij tsheb pais xwb. Kev phem kawg, ob peb xyoos tsis kho kev lawm, kev phem kawg na. Koj tsis, koj yawg, xyov. Kuj yog lawv thauj ntoo hla dej nawb cov phooj ywg yom. Zos Dom Npaj Loob lawv tuaj rhuav lawv cov tsev na yom. Tej me ncaj laj kab, tej ntoo, tej lev, tej rooj, tej xas kas xis, ntau yam ntau tsav. Dej me ces lawv tuaj nyaib lawv cov tsev no na yom, tuaj rhuav lawv cov tsev, xws li lawv cov tsev nyob saum no, lawv muab rhuav ib lub dhau ib lub, ib lub dhau ib lub coj mus nyob txawb rau pem lub zos tshiab na yom. Cov npua ces nyob pawg lug ntug dej no xwb. Ces kuj yog wb los txog ntua ntawm tsev no ne yom, ntawm dej no, ntawm tsheb ces wb caij tsheb mus tau pem tsev. Ces dej no mas me me aiv no xwb, wb yuav tuag. Mus qhov no lawm saud na, puag saum lub tw roob no, yuav nce qhov no lawm saud. Tab sis txoj kev mas mus tod tab sis rov qab los tshwm saum no dua yom. Wb kuj los txog tsev lawm na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, los txog tsev lawm, txog ntua ntawm zos lawm. Ces pliag no Yij thiab Muam nkawd puas pais tsev na? Tias nkawd pais tsev no ces nkawd yuav pais tsev yom. Yij thiab Muam nkawd muaj hauj lwm nram tsev, nkawd txiv hu tuaj kom nkawd pais tsev ces wb thiaj los tim teb los na yom. Tsis los ua Yij khub los, Yij ib leeg los xwb ces thiaj los ua Yij khub, thiaj los tsev ua ntej ces txiv Teej thiab txiv Txeej thiab yawg laus lawv qab na yom. Ces coj coj kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los saib txog txij no na yom. Peb mam sib ntsib dua daim clip tshiab os cov phooj ywg txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau rau nej tseem pab caum caum kuv los txog lub sij hawm kawg thiab yom. Pab nias tiv tam kuv thiab os, nias subscribe pub rau kuv thiab yom. Los txog ntua lawm, qhov no kuj yog ntsia ntsoov hauv peb lub zos na yom, peb lub zos. Sab tim no yog tim daus na, tim no yog tim daus. Peb Hmoob cov tsev ces yog phab nyob sab tim tom qub qab no lawm yom. Peb Hmoob cov tsev yog txij kiag cov loj loj li no los rau pem no. Kuj muaj ib lub helicopter los peb hu tias nyuj qav taub na yom. Ya los kiag saum no thiab. Ya dhau pais lawm. Peb yawm tsev ces nyob sab tim no na yom. Muaj muaj hav zoov, muaj muaj txiv hmab txiv ntoo ces ntsia ces muaj hav zoov li no yom. Thaum yus mus kiag no kuj tsis muaj npaum cas thiab yom. Tab tom huab cua txias txias xis xis nyob xwb yom, lub caij ntuj sov li ib yam li tam sim no pais ces xis nyob kawg nkaus li. Coj kuv ib tsoom phooj ywg los saib txij no na yom, sib ntsib dua daim clip tshiab os.